أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. لقد كان أبو هريرة, Абу ХӀурайра вара хьуна боху цо, رضي الله عنه, шен нанна дика хиларехь наха масалан валош. Цуьнан уггар дика хилар хӀун дара хьуна аьлча, и шен нана иймане яр бахьана хилла дела цунах. ХӀунда аьлча шен нана иймане кхойкхуш хилла цо, Абу ХӀурайрас иман диллина хилла хьалхе. Нанас тӀаьхьо диллина иман. И нана ийманехь йоцуш, керста йолуш, мушрика йолуш, даиманна дине кхойкхуш хилла цо иза. Цунах Абу ХӀурайратах бахьана хилла иза иймане еана. فكان, боху Абу ХӀурайра, вокхо вуьйцу, حريصا أشد الحرص على إسلام أمه. ЧӀогӀа иймане яла лууш витар вара и боху. وكان يتألم لبقائها على الكفر, куфраллехь юьсуш, и керста юьсуш, даима цуьнан лазам болуш, и ца дезаш, и новкъа долуш вара иза. ويحاول مرة تلو الأخرى دعوتها للإسلام. Юха-юха кхойкхуш, бусалба дине кхойкхуш хилла цо иза, пайхамар дине, صلى الله عليه وسلم, наггахь цуьнан нанас, и цо юха-юха шега аьлча, пайхамар хьокъехь вон хӀума олий, гуттар дог догӀуш хилла цуьнан нанас, шен кӀентан. ТӀаккха и цо и аьлча, пайхамар тӀе воьдуш хилла иза. عن أبي هريرة, боху Абу ХӀурайрас ша дуьйцу: كنت أدعو أمي, боху, шен нана бусалба дине кхойкхуш вара ша, وهي مشركة, и цхьана хенахь мушрика яра иза. Делаца накъост волуш керста яра иза. فدعوتها يوما, цхьана дийнахь и бусалба дине кхойкхуш, فأسمعتني في رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أكره. Делан элчан хьокъехь шена ца дезарг хазийтира цо шена. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي. Велха а воьлхуш, пайхамар тӀе а вахана, ша элира боху: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إني كنت أدعو أمي إلى الإسلام فتأبى علي. Шен нана бусалба дине кхойкхуш вара ша, бусалба дине йолу бохуш вара ша, дуьхьал яьлла и шена. فدعوتها اليوم, тахана и бусалба дине кхайкхича, хьан хьокъехь шена ца дезарг, чӀогӀа шуна хаза ца луург хазийтира цо. فادعوا الله أن يهدي أمي أبي هريرة, аьлла кхо. Иза Абу ХӀурайрати нана бусалба дине ялар, и нийса новкъа тӀехь нисъяр алий, дехахьа Деле, аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано сиха ши куьг хьала а йина: اللهم اهد أم أبي هريرة, аьлла. Иза Абу ХӀурайрати нана бусалба дине ялехьа, иймане нисъехьа иза, аьлла. И цо доӀа динчул тӀаьхьа Абу ХӀурайрас боху: فخرجت مستبشرا بدعوة النبي, Делан элчано доӀа дина аьлла, цунах кхаъ хилла, хаза хетта, араваьлла, цӀа вахара ша. فلما جئت فصرت إلى الباب, ша цӀа кхаьчча, неӀаре кхаьчча хенахь, فإذا هو مجاف, дӀакъевлина яра и боху. فسمعت أمي خشف قدمي, ша хьавогӀуш шен кога еллар хезара боху шен нанна. فقالت, нанас боху тӀаккха: مكانك يا أبا هريرة, хьо гӀулчохь Ӏелахь, хӀай Абу ХӀурайра. وسمعت خضة الماء, хин гӀов хезара шена боху цу чохь хи лелош. قال: فاغتسلت ولبست درعها وعجلت عن خمارها. Шен дегӀах хих яьлла, дегӀах хи кхерзина, шен цӀена бедар тӀе а йоьхна, коьрта хӀума а тиллина, ففتحت الباب, неӀ дӀайиллира цо боху, ثم قالت, юха аьлла-кх нанас: يا أبا هريرة, шен кӀенте, хӀай Абу ХӀурайрат, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, шахӀадат далийна-кх цо. Ша тоьшалла ма до хьуна, кхин Дела ца хилар шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, АллахӀ воцург, Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Дала ваийтина геланча, Делан лай хилар тоьшалла до ша аьлла, иймане еана иза. Сиха юхавахана-кх тӀаккха Абу ХӀурайрат, فرجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчанна тӀе а вахана боху цо. فأتيته وأنا أبكي. Пайхамар тӀе вахара ша боху, самукъадаьлла, хазахетарна велха а воьлхуш боху цо. يا رسول الله, аьлла-кх цо, أبشر, кхаъ бу хьуна, قد استجاب الله دعوتك, хьан доӀанна Дала жоп делла хьуна. وهدى أم أبي هريرة, Абу ХӀурайрати нана иймане еана хьуна. فحمد الله وأثنى عليه وقال خيرا. АллахӀ Далла хастам бина, дика дешнаш элира пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И нана иймане еанчул тӀаьхьа кхачам бина Ӏад ца Ӏийна иза. Юха кхин доӀа доьхуш ву Абу ХӀурайрат пайхамаре. Дела элча, боху цо, АллахӀ Деле дехахь, ша шен нана нахана дукха дезийта, тхуна нах дукха безийта, аьлла дехахь аьлла. أي ادع الله أن يحببني أنا وأمي إلى عباده المؤمنين. أن يحبب. Муъмин нахана ша, шен нана, ويحببهم إلينا، أو يحببهم إلينا, шайна уьш безийта. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сиха доӀа дина цунна: اللهم حبب عبيدك. Ӏубайд бохуш дерг уменьшительная форма олу-кх оьрсийн маттахь. Исму Ӏабд бохучунна жима лай бохург ду иза. Ӏабд лай ву, Ӏубайд жима лай ву. Иза хьосташ олуш ду иза. اللهم حبب عبيدك هذا, Абу ХӀурайрат вуьйцу цо, وأمه إلى عبادك المؤمنين. Хьайн муъмин нахана хӀорш безар ло ахьа, وحبب إليهم المؤمنين, хӀокхарна муъмин нах безар ло ахьа. Цул тӀаьхьа боху Абу ХӀурайрас: فما خلق مؤمن يسمع بي, цкъа цхьа а дуьнен чу верча, ша шен хьокъехь хезча, я ша гича, ша везаш хиларх боху милли. Тахана вуьйцуш ву Абу ХӀурайрат. Абу ХӀурайрата пайхамарегара уггар дукха хьадисаш дийцинарг ву. Пайхамарегара уггар дукха хьадисаш дийцинарг ву Абу ХӀурайрата, радияллаху Ӏанху. Цундела хӀокхо хӀун боху, нагахь санна бусалба боцуш хилчий уьш, иза нана-да, иза ден-нана дика хиларх ду хьуна, ахь уьш бусалба дине кхайкхар боху хӀокхо. Бусалба дине кхайкхар. ХӀоккхахь шиъ некъ бехьа Абу ХӀурайрат шен нана иймане ялалуш. Уггар хьалха и даиманна цуьнан сих-сиха и хьахош хилла и боху. И бусалба дин хазалла юьйцуш, юха шен дегӀа тӀехь и бусалба дин хазалла гойтуш, и шен гӀиллакх цуьнца лелош, юха шолгӀа АллахӀ Деле доьхуш, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга деха аьлла, иштта иймане еана иза. АллахӀ Делан цӀерашах ю Ал-ХӀади аьлла. Ал-ХӀади бохург нисвеш верг ву, нийсонна тӀе воккхуш верг ву. Вай хӀидая, вот масуьттаза дийцам дийцина, делахь юха аьлча новкъа хир дац иза, шина кепара хуьлуш ю хӀидаят. Нийсо, хӀидаяту тавфикъ, хӀидаяту иршад олу цунах. Иршад да ас, масалан, Хьасан, хӀара, хӀара, хӀара дан дезар ахь бохуш, и сан болх бу. Амма ас бохуш дерг, и цхьаккха даг чохь и дезийтар АллахӀ Делегахь ду иза. И даг чу и ийман диллар АллахӀехь ду. Тхан хьехархо вара Ӏияд Абу Айюб ал-Кубайси. Дала къинхетам бойла цунах. Цо дийцара, оха чохь цкъа дийцам дийцина вай иза, вайн делахь масех шо хьалха дийцина ду иза. Кеман чу хьалаваьллера боху шен цхьа накъост, дуьйцу цо. И хьал хьил хилчо ша дийцина ду цуьнга иза. Иштта кеман чохь воьдуш, килсе воьдуш, и поппи, и духар а доьхна цхьаъ хьалавеллера боху христианин ву иза. И эрмало, христианин. ТӀаккха ша АллахӀ Деле доьхуш вара боху: «Я АллахӀ, и суна улле хаийта ахь, соьх бахьана дай иймане валаве ахь иза», бохуш, АллахӀ Деле доьхуш хилла, хӀунда аьлча Ал-ХӀади АллахӀ ма вай, нисвеш верг. ТӀаккха иза хӀокхунна улле вахьа хиира иза, и кеман тӀехь шаьш дӀадоьдуш иза некъа юкъахь, хӀара иймане кхойкхуш, и кема вахьа доссале, шахӀадат ма далийра цо, и килсе воьдучу меттара маьждиге ма вахара иза, боху цо. Хилла хӀума ду иза, вай заманахь хилла хӀума ду иза. И нисвеш верг АллахӀ Дела ву, и даг чу ийман дуьллуш верг. Вай алар бен дац. И болх боху Абу ХӀурайрас бинарг. Цуьнга нислур йолуш яц шена, алар ду-кх цуьнгахь. Цундела АллахӀ Деле дехча, АллахӀ Дала субхьанаху ва тагӀала нийсонан чу ялийна иза. Дела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуӀа дина: «اللهم عبدك أبو هريرة», аьлла хӀоккхахь. Вукхунна Ӏубайда элира, иза важа ши риваят деана ю. «اللهم عبدك أبو هريرة وأمه أحبهما إلى الناس», аьлла. Я АллахӀ, аьлла Дела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан лай Абу ХӀурайра, цуьнан нана нахана уьш безар ло ахь, аьлла. АллахӀ Дала ша реза волчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.